Hana tajaga keuseulamatan nyan tamanoe payah tajaga. Bèk bak peuek ié ka peuek yue ateueh muka, tamong lam mata. Ada ureueng tu kan, ataupun watèe taboh sampo kon bak ulèe jih. Bak aneuk mata yue boh nyan hanjeuet. Jadi banmandum geukheun peureulèe keuseulamatan, arti jih beuteugah-teugah peue nyang tapeubuet nyoe tajaga keuseulamatan. Nyan peunteng that. Dak ta-ék u pih kon tajaga cit, bèk reungkeut-reungkeut meukaleuh mantong, tapi-tapi tu dah peugah reungkeut reubok reuyup. Banmandum nyoe peureulèe. Nyang droeneuh peugah banmandum gèt. Penting safety first sigoe. Oke. Nyoe neutanyong bak lôn uroe nyoe, bansa Aceh, na meunoe na su-eu saboh inoe. Peue teuma nyang akan tapeugèt nyoe tanggal 17 Agustus? Nyoe geutanyong lé Teungku Bajak Laut. Jadi, nyoe tapeugah uroe nyoe hana meusti 17 Agustus keudeh dam. Memang nyan uroe malapetaka bagi bansa Aceh. 17 Agustus adalah uroe malapetaka bagi bansa Aceh. Uroe nyang paleng jahanam bagi bansa Aceh, tapi uroe paleng gèt bagi awaknyan. Nyan, jadi uroe nyoe, nyang paleng gèt uroe nyoe nyan tamaklum. Payah tiep malam Jumat atau uroe Jumat, malam jeuet, uroe jeuet, teungoh meugrib jeuet, barangkajan jeuet. Setiap sigoe minggu sigoe, ureueng Aceh lheueh seumbahyang meugrib, nyan rata jurông meulasah seuluruh Aceh jak kheun qul jaa al-haq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Nyan bèk piôh-piôh. Dari ujong jurông keu ujong jurông keudeh, jurông peue? Jurông, nyoe keu lôn jurông. Meunyoe kota kheun peue lorong, hana muphom. Jadi, bak mulai beu azan lé. Lheueh azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, óh lheueh mulai ju. Ubé na na ureueng saboh gampông pakat mandum, nyang hana ijak jak cok rumoh. Bila beulée mé ya ék ro teu rueng. Ha, nyan tanyong. Nyan ka saboh keumuliaan, karena geutanyoe ka tapeugleh nanggroe deungon Asmaul Husna, deungon ayat-ayat Allah. Talakée tapeudeuh sinan keubeunaran, keubatilan dan keubeunaran bansa Aceh di sinan. Nyan jameun watée ubeut-ubeut lôn nyan rata jurông, meunyoe kana peunyakét taun, kana ikheun cacar, nyan timoh bak badan teuh. Peue ikheun nyan? Peunyakét taun, peunyakét ija brok. Man baroesa watée pandemi pih ikheun nyan covid-19, covid nyan, covid, coronavirus nyan, covid, coronavirus 19. Nyan, kamdeh nyan rata jurông meulasah, rata gampông, jak kheun qul jaa. Man peulom, tanggal 17, beudôh banmandum bansa Aceh jak kheun qul jaa. Hana urusan ngon geutanyoe. Berarti nyang hana iseutôt lam gampông nyan berarti jih kon masyarakat Aceh jih, kon masyarakat sinan. Ka jeuet tatanyong pakon hana kajak, oh sakét, ku hana ubeut meunyoe sakét. Bèklah na ureueng sakét. Ateueh nan bansa Aceh wajéb treun malam Jumat atau uroe Jumat, sigohlom, lheueh, sigohlom meuseujid pih jeuet. Meunyoe jeuet cit seuluruh gampông di Aceh nyan uroe Jumat peupré buet. Ha. Man nyoe jameun ilôn inai Trienggadeng, uroe Jumat ya ada picro, picro, picro buyok mo. Ha, meunyoe uroe Jumat, pai ka trok uroe nyoe. Watée Jumat ya woe ju, ha, manoe-manoe ka jak Jumat. Nyan ya dua baraki that, khém-khém kan? Pajoh muda i gampông nan, i meulasah, u meulasah. Han jigat tham lé teungku imum nyan tawakaf sawa. Meunoe na tong lé, akibat ka aturan huköm inan. Jadi, meunyoe jameun pih lôn éh meulasah, sigohlom éh beuet lé. Lheueh beuet, oh, nyan geuda-geuda grup saman lom. Grup hai peudeh seulaweuet, seulaweuet, tadarus macam-macam. Inoe hana tong kiban ka. Jadi, meunan uroe nyoe payah tapeugisa keulai seumangat-seumangat jiwa fisabilillah nyan. Melalui tapeugleh gampông ngon doa-doa kepada Allah, peukheun taucab Asmaul Husna, azan, kheun qul jaa, tapeugleh gampông. Kon peugleh gampông, hai gotong royong wajéb jih peugleh secara fisik, nyoe peugleh secara batin. Arti na dua boh keukuatan bansa Aceh, batin dan lahé dan batin. Lahé arti jih tagotong royong tapeugleh meulasah, bèk kulah meulasah pih itimoh peukheun nyan, abeuek peukheun nyan. Kulat beuh. Nyan peukheun nyan, gam bayeung-bayeung keudeh. Jadi beuna kebersihan kan bagian daripada iman. Jadi hana meusti tadeungoe program keuchik keudeh. Nyoe keuchik ka sôk bajèe putéh, geureuda teurueng kudeungoe ka pakai bajèe putéh ka hana woe-woe di kantô camat. Trok keudeh u rumoh hana manoe-manoe ngon bajèe nyan, éh ngon inong, nyan sidum pungo ka. Ha, nyan hana that tadeungoe jamaah, apa keu keuchik nyan, tan droe ka tama keuchik, tama bansa Aceh. Ada beujeulaih. Dan nyoe na meuseue ketua pemuda atau ureueng nyang muphom, hôi Teungku Imum. Teungku Imum, peugah rapat, peugah pengumuman, malam nyoe tanyoe jak kheun qul jaa, malam Jumat. Sabab pakon tapeugah malam, sabab meunyoe uroe kan na keugiatan, jak u blang, jak keunoe, jak keudeh, lheueh meugreb, Sigohlom Isya, jak kheun nyan, woe inan seumayang Isya keulai. Peugét jamaah beuteudong. Óh lheueh nyan suboh beudôh mandum. Jak tarék ureuëng lam rumoh, peudong lam rumoh, peudong jamaah lam rumoh, peudong jamaah suboh. Nyan ka meurdehka bansa Aceh, hana lé tadeungoe peurintah camat. Ka tadeungoe peurintah Allah. Sabab i camat nyan dideungoe peurintah Jawa blah di laôt ini. Kan rampai kan? Ha, ci peugét nyan lé. Meunyoe geutanyoe meunoe peue solusi? Peue tanggal 17? Meunyoe tanggal 17, ci tanyoe. Oh, rata gampông tanyoe, meunyoe nyang troh blang jauh blang ataupun malam nyan, nyoe, ya, kheun kunja ju, kan saboh gampông. Seluruh gampông di Aceh nyan, peue peugét? Jijak tham. Padum droe anggota Koramil nyan, memang jijak kawai padum boh gampông saboh kecamatan. Sedangkan di saboh kecamatan 13 saya, 495. Jak, jak. Meunyoe jak sidroe, ci keudeh lam paya ju peuleueh. Peue na nyan, nyan bak droe teuma mandum, man pakon uroe nyoe ka meururun ka lagée lumo, ka meururun lagée lumo luwah blang, ka meururun lagée boh trueng lanjée, utai ka isah lé gob, ka ipeubangai lé gob, mulai ubeut ka ipeurunoe Pancasila, ka didoktrin. Nyang singoh hana kheun saleuem lé ka salam Pancasila, lagée Megawati tadi. I gob ipeugah nyan, jijak rampok nanggroe teuh, jipeubangai geutanyoe lagée peubangai lumo. Tapi bansa Aceh mudah-mudahan bék jeuet keu lumo lah. Pakon ka neukheun keu lumo, pai cit wali geupeugah lumo. Sama soe mantong deungoe peurintah gob berarti lumo, ya Aceh. Peulom peurintah Jawa blah di laôt nyan lumo. Payah lumo uroe nyoe. Hei lumo, nak kaya lé. Dia ka deungoe, oh, lumo jeuet keu bansa Aceh je. Ha, payah kheun lagée nyan uroe nyoe. Na beuh? Pih, beuh meudawa peukon keu lumo. Sabab kah ka deungoe peurintah bansa blah di laôt, keu lumo kah. Ha, mana tanyoe meulhée ka teungoh isi kan. Lagée nyan payah peugah ureuëng di Aceh. Meunyoe nyan ka berjalan, nyan persis lagée sistem nyang ipeugét Mahatma Gandhi ngon Nehru watée dipicrok penjajah Inggris di India. Ikheun Swadesi dan Satyagraha ikheun. Moto nyan. Swadesi nyan berarti semangat mengembalikan harkat dan martabat bangsa India nyan bak thot. Hana jih perintah lé gob. Sedangkan Satyagraha nyan memandum produksi produk, produk nyang dicipta lé Inggris nyan, mulai minyeuk, geukok, macam-macam hana ipiep. Peu keuh ureuëng Aceh ureuëng setuju piep rukok ôn? Deungon neupiep rukok ôn, bansa Aceh hana neusetor tiep uroe nyan 15 miliar keu sipa-i nyan. Sabab seuluruh Aceh nyan neuhitong uroe nyoe. Padum droe ureuëng piep rukok dari 5 juta ureuëng Aceh? Lakée nyoe siteungoh, 2 juta siteungoh. 2 juta siteungoh kali 20 ribée saboh bungkôh. Padum ka? 2 juta siteungoh kali 5, 50 miliar siuroe neukirém péng keu sipa-i. Ibloe beudé ipoh droe ngon péng droe. Na, tatrok keunan pike? Pakon gaséh bansa Aceh karena ipiep rukok? Hana deungoe kan? Tapeugah inoe. Umu Teungku Amir 4, lôn turi Teungku Amir. Dan udah rakan pih lôn turi cit. Cuman Teungku Amir na umu 52 thon ka. Atau 53. Padum umu Teungku Amir? 55 atau 54? Oh, Teungku Amir. Na deungoe? Ayah Merdu. Oh, Ayah Merdu. Ayah Merdu, Teungku Amir na nyan. Teungku Amir Rul. Oh, na deuh. Oke lah. Takheun laju 50 thon. Umu 20 thon ka neupiep rukok, 30 thon. 30 thon nyan, 30 kali 12. Karena dalam sithon 12 buleuen. Dalam 12 buleuen nyan takali lam siuroe, berarti 360 uroe kali 12. 360, 360, takheun laju 364 uroe dalam sithon. Kali 30. Ha? Dalam sithon droeneuh, dalam nyoe 20 ribée, nyoe 20 ribée, 20 kali 2 berarti 700, rab 7 juta, leubeh kureueng lah. Keu rukok mantong. Kali 7, 7 juta kali 30, 7 juta kali 30 thon. Ha? Dalam sithon 7 juta dah keuneuk keu rukok. Ha? Kali lhée, 210 juta. 210 juta kan ka jeuet peugöt rumoh gét saboh. Tapi ka hana sadar tanyoe, 30 thon ka tapeuhabéh péng nyang ka tatabong keu rukok. Man nyoe tapi rukok ôn ka habéh cit, hai paling keu bakong ipadum lah sagai. Ya kan? Meunan cara Mahatma Gandhi dilawan kezaliman penjajah Inggris di Inggris. Pakon merdeka awaknyan? Karena awaknyan ka ipeutupat buet droe, karena ipeutupat buet penjajah. Man pakon uroe nyoe bansa Aceh hana merdeka? Ka hana geupeutupat buet droe, ka geupeutupat perintah penjajah. Kan simpel cara nilai jih. Cukup mudah kan? Uroe Jumat kheun kunja rata gampông. Lheueh Maghrib, oh, lheueh Maghrib peudong jamaah lom keulai, suboh beudôh meumadu. Peue peugöt mai? Han jeuet peugöt. Dak beucamat hayeue geutai jih hana, camat payah plueng ya ceh nyan. Meunyoe ka ibeudôh masa geuh kheun. Nyan geukheun Aceh menuju people power geukheun. Nyan geukheun dalam situasi revolusi. Ci peujak nyan ilée. Óh lheueh watée imé bu muleut lé camat, lé ureuëng-ureuëng nyang hana watée tapeugah hana ideungoe, peu keutua partai, pajoh keudroe, bék tapajoh geutanyoe. Imé jih hana that-that jih imé. Haba jih soe lé pajoh. Tapi bék tapajoh ata jih. Tateupeue nyan jih buet di meucuri, meurampok. Hai, dasar jih peue neupeugah meurampok. Nanggroe geutanyoe irampok lé peunjajah. Ibeudôh jih dikeureuja bak peunjajah. Irampok bukon? Irampok bukon? Berarti jih ka subhat kan, dimangat ngon peurampok nanggroe kan? Jeuet keu peugawai nanggroe jih, beutôi kan? Peurampok bukon? Man watée dimé bu muleut, bu muleut nyan sah peue hana? Nyoe hana soe peuteupat Teungku, sabab hana trok keunan iéleumé. Jadi nanggroe dirampok lé sipa-i meulalui sistem jih. Ibeudôh ureuëng Aceh dikeureuja bak nyan, berarti jih bagian daripada peurampok. Nyang geukheun subhat dalam bahasa Arab. Jih nyan dari ujong ôk sampai ujong gaki nyan hareuem dan haleue, peukheun riba badan jih nyan. Ampôn, bék dia watée jak haji nak peugah Teungku Haji, han kon-kon nak kheun, keuceurapée nak kheun haji peupancuri. Na jeulaih lagée nyoe? Ci bantah that, ci tulông bantah that. Oh kon ci peugah, meunyoe lé droe deungoe lôn. Meunan nilai leubeh kureueng, ci bantah that. Kadang adu nanggai, na keuneuk teumanyong ajukan aju pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penghormatan lôn tuan kepada aduen lôn agam ata Allah ngon host dan ureuëng-ureuëng chik lôn nyang na bak room nyoe bandum. Nyang lôn keuneuk tanyong bunoe ka lheueh geujaweueb padahai mandum di agam ata Allah kan ka trok-trok bak ukeue ka geupeugah. Kan cuma lôn na paparan bacut dah. Paparan bahwa di geutanyoe Aceh nyoe padahai le that-that potensi nyang jeuet takeumbangkan. Karena memang meukumat ngon huköm-huköm Indonesia, maka jih hanjeuet berkembang Aceh nyoe dari segi ekonomi, budaya dan mandum-mandum. Bahkan budaya nyoe diredupkan secara bacut, bacut, bacut sampai karab wadah. Ngon bahasa meunan karab wadah nyoe. Geutanyoe lagée potensi alam. Bahkan wisata alam geutanyoe mantong jeuet lôn jamin leubeh bak Bali. Han patéh kalon bak peutinggal lôn. Le that wisata alam tersembunyi di Aceh nyoe. Jadi dikembangkan leubeh bak Bali, Hawaii dan lain-lain. Dan lagée ureuëng-ureuëng nyang peugah meuleka bak TikTok, nyoe bak TikTok. Padahai meunyoe meunurot lôn nyoe cukup gét, cukup gét lagée tadiskusi bak TikTok, bahkan jadi ureuëng barô nyang kalon-kalon nyan sadar, le that aneuk muda lagée nyoe nyang sadar lagée hai lôn sendiri kan. Hai lôn aneuk manyak cit baru lahé baroesa cit kan. Lagée-lagée ngon lôn cit ka le cit nyang ka teupeue bahwa peue penting geutanyoe tadiskusi masalah-masalah Aceh lagée nyoe. Karena meusti ureuëng peugah haba deungon lagée nyoe tiep-tiep uroe. Dengan secara tidak langsung nyan akan menyebar di seluruh Aceh. Ureuëng ka sadar bahwa peue nyang harus tapeubuet untuk Aceh. Lagée na Teungku Agam ata Allah, raseuki that bagi geutanyoe na mantong na ureuëng tem pakoe untuk Aceh ukeue. Di kamoe pih generasi muda nyoe meuharab that Aceh nyoe beumaju. Ya, karena geutanyoe takalon tailheueh kuliah nyoe, ureuëng payah jak Malaysia, keupeue tajak kuliah? Nyang na kuliah lé kheun. Lagée-lagée kamoe, meurunoe bahasa Inggris, rencana cit meujak u luwa geude. Peue tadong ngon inoe. Lagée lôn pih na lôn pernah keureuja cit bak BUMN, jalan tol nan di Lamtapon. Jadi lôn kalon sistem Indonesia nyan lagée awaknyan peugét sistem-sistem jeuet takheun yue lieh meulieh. Soe-soe droe na aneuk, na power peutamong aneuk u dalam. Na ureuëng na nyang jabatan bacut peutamong aneuk u dalam. Inan teuk jikong likong jicok sehingga ka lagée nyan. Jadi nyang tanyoe nyang tatamong jalur tes kan mudah saja untuk dipeugadôh dan di-cut off lah kontrak nyoe. Man, jadi nyang keuh meunyoe lôn harab that Aceh nyoe beumaju, beuteudong keudroe, beumaju bak mandum situs. wisata alam dan hasil alam mandum, sehingga aneuk muda sejahtera dan buet dan hana payah jak-jak u luwa nanggroe untuk minta rezeki. Nyan mantong lah dari lôn, aduen-aduen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi. Jeuet lôn bi tanggapan bacut ataupun teunamah lah dari adoe geutanyoe nyang mulia, adoe Angga. Jadi meunoe adoe. Inoe lôn bi contoh Timor Leste. Timor Leste kon nanggroe nyang super power. Peulom penduduk jih baru 1,3 juta. Jadi watée merdeka awaknyan kan tanggal, takheun laju lheueh referendum lah. Tanggal 31 Agustus 1999 kan. Penduduk jih mantong 800 ribée, uroe nyoe ka 1,3, berarti ka meutamah siteungoh juta kan. Nyang paleng untông nanggroe nyan kon peukara makmu atawa hana makmu lé tapeugah. Memang nyan tujuan akhé tapeugét nanggroe, tujuan beunanggroe nyoe kan dua boh cita-cita nyoe tapeugét nanggroe. Phôn aman, keudua seujahteura. Nyan cita-cita geutanyoe tameunanggroe. Meunyoe u akhirat geudeh beutateumé tamong lam syeuruga, nyan ka keu lé urusan tanyoe, ka urusan Allah kan. Ha, jadi meunyoe di donya nyoe tameunanggroe tujuan jih dua. Phôn aman, watée tajak hana was-was geutanyoe, hana yo teuh, hana sapeue, peu keu teungoh malam, peu keu poh 4 beungoh, peu 3 boh beungoh, poh 1, peue mantong hana, peu keu lauteun, peu lam nyoe rimba, macam-macam aman geutanyoe. Arti jih lagée nanggroe-nanggroe nyang ka lheueh taeu di Eropa, di Malaya minimal, di Brunei Darussalam, di Singapura. Meunyoe nanggroe nyan aman, watée tajak aman, dan di dalam pruet teuh hana meusu pruet, hana keurok meusu pruet deuk. Berarti watée tajak aman pruet droe nyang barô nanggroe. Berarti ka seujahteura tanyoe. Ha? Arti jih tajak aman, pruet meuasoe, arti jih seubatu na, bék tajak ateueh aspal hana meusilop pi, ha, payah tatek, payah taplueng kan? Hai seuuem. Kecuali tajak teungoh malam, jeuet tajak ateueh aspal. Nyang pone na seuuem, kujak teungoh malam, karena ka salah droe. Dapat ureueng Aceh trok keunan iki. Atau trok keunan payah peugah. Jadi singkat cerita, Timor Leste ka lheueh ka dan ka merdeka. Oke, diberjuang 24 thon. Sekalipun dipajoh bu lam bruek, ata droe merasa bangga menjadi saboh nanggroe nyang golom na terjadi peradaban saboh nanggroe. Peulom Aceh nyang ka lheueh teudong nanggroe. Meunyoe terlepas dari Indonesia Aceh dan Timor Leste ka lheueh terlepas, tacok perbandingan jih uroe nyoe. Phôn ilée hana dimopok hak ka terseulamat manusia dari pembunuhan. Hana ipoh teulé tanyoe lé TNI atau di Algojo Indonesia, peu keu polisi, peu keu TNI. Ka, uroe nyoe nyang paleng mulia bansa Timor Leste nyan hana udeb di bawah tekanan, hana udeb di bawah peurintah budé dan tapak gob, dan hana lé teujadi pembunuhan di nanggroe nyan. Nyan lumboi sa peunteng nyan. Uroe nyoe hantom tadeungoe na teujadi peulanggaran HAM di Timor Leste. Pakon? Karena hana budé ateueh rueng di. Hana itimbak ureueng. Nyan peureulée neupaham ilée. Meunan cit uroe nyoe di Aceh nyan. Ureueng Aceh nyan meunyoe merdeka phôn ilée ka terseulamat dari ancaman dan tekanan bansa blah di laôt. Hana ipeugét geutanyoe lagée kaméng jih atau keulinci percobaan jih. Nyan phôn. Nyang keudua, ha, dari segala bentuk keumuliaan bansa Aceh nyan, geutanyoe ka jeuet taatô droe keudroe teuh, lagée rumoh droe teuh, lagée, walaupun taduek di rumoh ma teuh contoh. Meunyoe kon rumoh droe teuh, teutap geutanyoe hana bibeuh, hana bebas seubebas-bebas jih. Sabab na ureueng chik di dalam rumoh nyan. Na mak, na ayah teuh, na adoe teuh. Hana geutanyoe galak-galak geutanyoe tajak suluet tu'ét tajak plueng jih keu ureueng chik. Tapi meunyoe rumoh droe teuh, na peurumoh teuh, na aneuk, tajak u mon geuring ngon luet tu'ét ka hana soe tham. Bèk na peubantu, sabab deungon na peubantu uroe nyoe ka diberlakukan hukum perbudakan lé Indonesia, rata rumoh ureueng kaya ka na peubantu, nyan ikheun ka diberlaku hukum jahiliyah balek uroe nyoe. Tapi hana soe teuntang nyan. Sabab teungku-teungku di Aceh uroe nyoe kan hana tapeugah ulama. Ha, teungku-teungku di Aceh uroe nyoe kan nyan geujak khutbah sabab nyan. Sabab ateueh nan meulanggeh ngon sipa-i hana geujak bi dakwah nyan. Geubi dakwah nyang hana meulanggeh ngon sipa-i saja. Tapi han geujak kheun, "Hai, nyang jeuet na peubantu di rumoh. Nyang ka beulaku hukum jahiliyah, ka tapeubudak ureueng." Nyan hana itu biar dakwah nyan. Tapayah-payah keunan trok tapeugah. Sabab uroe nyoe rata rumoh Cina nyan ada takheun Jawa hana mangat. Rata rumoh Cina nyan bansa asli rumoh Cina. I Cina ka jeuet keu raja uroe nyoe. Padahai jih bansa blah di laôt cukup jiôh jak Cina keunoe uroe nyoe. Ijih nyan bansa asing seubeutôi jih. Pakon uroe nyoe i Cina ka jeuet keu raja. Rata rumoh Cina na peubantu meulhèe droe sapo uroe nyoe. Peulom Cina-Cina kaya na meutujoh. Tukang keubon, tukang supir na meulhèe droe, awak beulanja, awak nyoe, awak jih nyang duek bak keudè, han teupeu-teupeu tu. Nyan jahiliyah gaya baru uroe nyoe ka na di Aceh nyan. Jahiliyah gaya baru ka berjalan di Indonesia nyoe. Gara-gara nanggroe sekuler geukheun, keu nanggroe beragama. Jadi, keumuliaan nyang droe-droe peugah, Teungku Angga. Nyang penting ilée bansa Aceh tapeuseulamat dari tekanan udeb, dari peurintah bansa beuleh di laôt, sehingga bèk lé teujadi nyang geukheun deungon crime against humanity, penindasan terhadap nilai-nilai kemanusiaan. Deungon ka meurdehka salah saboh contoh dari Indonesia nyang Timor Leste, uroe nyoe di sideh ureueng nyan ka teuseulamat dari pembunuhan, dari tindakan-tindakan keubiadaban nyang dipoh ureueng tiep uroe. Meunan uroe nyoe ci neukalon di Papua, pakon uroe nyoe tiep uroe na maté ureueng di Papua. Karena na awaknyan ideh kan, dilawan lé awak Papua, terjadilah prang ideh. Bèk na peugah-peugah konflik. Na uroe nyoe awak Aceh konflik keu neutakat bak igoe sigoe nyoe peugah konflik. Bangai, stupid. Kon konflik, prang payah peugah. Karena Indonesia ijak ateueh nan nanggroe, geutanyoe ateueh nan nanggroe. Nyang konflik Aceh, meutampa sigoe nyoe sarjana-sarjana bangai, sarjana Jawa. Ha. Pane na konflik inan? Peue urusan peudupat campli keu konflik? Antara inong ngon agam nyan konflik, konflik keluarga, hai bangai. Stupid, kembali. Prang, deungon hana prang lé di Timor Leste uroe nyoe bansa nyan ka mulia, sekalipun dipajoh bu lam bruek. Tapi jibangga. Meunan cit geutanyoe bansa Aceh singoh. Peulom geutanyoe na peradaban nanggroe teuh. Teuh bèk tapeugah ukeue, nyoe bèk tameulumpoe, atau likot tapeugah. Pakiban dihormati Raja Aceh oleh Raja Belanda, dihormati oleh raja-raja Eropa, dihormati oleh kesultanan Islam-Islam di Uni Emirat Arab, di Saudi Arabia, sampai Habib Bugak uroe nyoe teumasyhur deungon geubi wakaf harta gobnyan uroe nyoe ateueh nan negara Aceh, ateueh nan pribadi warga negara Aceh, Teungku Habib. Awak nyang teurimong ni jak wajéb ateueh nan KTP Aceh, jih ureueng Aceh Merdeka mandum hana. Bèk na peugah, lôn kheun nyoe, kon mandum beuh. Tapi na mungkin seubahagian nyang cinta keu Aceh Merdeka, tapi kon mandum. Nyan hareuem jiteurimong, nyan bèk malu. Nyan hak fisabilillah Aceh kan. Nyang wajéb tateurimong lé geutanyoe, hana jih jak jok keu ceurapée bulut nyan. Bèk gara-gara KTP Aceh jak cok harta wakaf bansa Aceh. Meunan adoe meutuwah. Jadi keumuliaan saboh bansa keutika nyan bansa nyang ka merdeka phon aman geutanyoe, keudua seujahteura teuh. Kategori seujahteura dan aman nyan teugantung bak bansa nyan keudroe. Sabab uroe nyoe jeuet tapeugah Skandinavia nyan na peuet boh nanggroe. Denmark, Finlandia, Sweden dan Norwegia. Awaknyan ka seujahteura meunyoe tabandingkan ngon nanggroe-nanggroe nyang sedang berkembang lagèe Afrika, tabandingkan deungon nanggroe Eropa laén. Awaknyan leubeh memang taraf hidup jih ka aman, seujahteura. Ureueng tuha, hai ureueng chik lôn meuninggai deh lôn kalon. Ha? Dua uroe barô jeuet taseumiyueb geuh. Nyan sidum dipako. Meunyoe udeb geuh na péng sosial, na péng nyoe, péng jih, hana peue-peue péng dijok. Meunan keuh dipeumulia manusia. Watèe lahé aneuk meuteumé péng, meuninggai. Pokok jih luar biasa mulia, walaupun jih kon bansa Islam. Kon ureueng beragama Islam. Meunan keuh udeb bansa nyang ka merdeka ngon adoe meutuwah. Maka peue alasan uroe nyoe na bijéh-bijéh Aceh dijak gantung droe bak bansa lamiet nyan, bak lamiet Belanda nyan? Hana dasar kan? Maka lôn kira cukup bangai, bangai meuteugom. Bangai plus, ortodok plus cara seumiké. Ék na jih Jawa uroe nyoe teungoh mutang, udeb gali lubang, tutup lubang, dimutang keunoe, mutang keudeh, meungon péng bunga utang meunan, teumpat ibeudôh ikirém TKW u luwa nanggroe, di dalam nanggroe ikirém ureueng rata rumoh Cina, ya rhah dapu, beudôh apa Aceh nyang padum droe, ya peusaleup-saleup droe ngon ipai. Ka geujok Aceh keudeh hana meupeucap. Oh, mang beungèh neuh, kiban bèk beungèh teuh? Eh? Kiban bèk beungèh teuh gara-gara jih uroe nyoe habéh meuramah bansa Aceh, ka teusandra bansa Aceh. Gara-gara lamiet na padum droe nyang hana itong seumiké merdeka. Nyan kheun wali, nyan keuh bansa hana tong seumiké merdeka, maka meuramahlah bansa Aceh nyang laén. Man peue keuwajiban geutanyoe, tapeugleh utak ai. Lagèe todè lé sipa-i, keuwajiban geutanyoe peugleh, nyan tapeugleh, pih tanyoe na konsekuensi droe dalam peujuangan. Jadi, beuneuteupeu, saboh bansa nyang ka merdeka nyan phon mulia geutanyoe hana dipeurintah lé gob. Geutanyoe bibeuh teuh bak peue nyang tapeubuet deungon karena peurintah Allah. Ha, jadi, hana lé peurintah-peurintah harôh nyoe, harôh jih trok bak poten Honda, yue abi pajak lé. Mampu tinggai Aceh merdeka hana pajak. Meunyoe lôn upayakan dak jeuet lé, meu 10 thôn bèk tabri pajak bansa Aceh. Cara jih tapeugah kompensasi ngon dunia internasional deungon resources, peue kheun general resources Aceh nyan. Pakon jeuet? Memang hana di donya nyoe hana pajak. Tetapi pakon jeuet meunyoe ka taseumike saban-saban. Taduek ngon Majelis Nanggroe Aceh, dengan Mufti Negara Aceh. Karena sumber daya bangsa Aceh nyan leubeh le sumber daya alam daripada sumber daya manusia. Pakon jeuet? Ha. Bila peureulée pajak nyang lagée pajak di Belanda, le tabayeue 1 Januari sampai 31 Desember, dikembalikan lom pajak keu geutanyoe. Kon gadôh uroe nyoe di Indonesia icok pajak gadôh. Kadang cit ka ipuplueng lé awak tukang pajak nyang pencuri-pencuri tu, ikheun koruptor. Maknanya nyan peukara singoh Aceh nyan singoh lah tapeureupat. Jadi beuneuteupeu lé droeneuh meunyoe Aceh ka bibeuh, geutanyoe per detik geutanyoe nyan, oh, Allahu Akbar. Ha, tatu'oh bayangkan meunan kheueh bangsa Aceh hana lé jeuet keu bangsa jajahan gobnyan. Lagée geukheun lé Abdullah Syafi'i. Peue geuharab lé Teungku Abdullah Syafi'i almarhum al-syahid Panglima Rayeuk geutanyoe nyan. Bèk sampai geutanyoe jeuet keu aneuk jajahan gob. Sorry, ka jeuet laén-laén. Gantoe kan, di hutan lagèe peue arah keunoe, hana lôn tanyong tuwoe nyang lôn tanyong. Jroh tu, Bu. Nah, sambung macam tu. Keu aksi tonyoe Teungku Agam mati bèk tapeulaku nyang gawa-gawa dilèe. Nah, meunan. Hai nyoe keu keuseulamatan, keuseulamatan na. Mana keu bèk post keudroe, bak lôn post. Ha, bak lôn posting kah? Aman nunggu, bèk neupeugah teknis nyoe. Halo, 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 bèk peugah teknis nyoe. Nyoe sinan leumoh bangsa Aceh tadi. Galom neupula, galom neutimoh, ka peugah bijéh bagoe. Ka peugah nyoe, peugah jih, nyan jih. Nyan na trok ileumèe keunan. Udah likheun singkatan. Gaji lôn peugah nyoe. Na nunggu. Lôn hana watèe lôn jaweueb peukara teknis, bah, lakèe meu'ah. Lôn peurumpang ureueng laén mantong peukara nyan. Oke lah, lôn terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullah. Host, ilôn pih lôn treun cit bah. Kalon nyoe hana tô soe pimpin lé room bah. Lôn lakèe meu'ah, lôn treun. Ka habéh treun, no, ka habéh treun tu. Nyoe hana pimpin lé, jadi rumoh ka lagèe rumoh lampôh dalu, pane na.